अपनी वतन को आज़ाद करेंगे, है अरमान रोहिंग्या भाइयों। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hás gorí onora uggwá bái Uki Mong ar ITV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 24 tarík, 4 mac, 2025. Aijja Arkanor bútore Mog bágiye Ruáinggare zulúm gorédde inor babote ar kessú ingilla bidecór hóbor loi ódiye onorar mottú zeddúr farir eddúr onorare hoiyum buli acá gorir. Foilla sáte Arkanor bútore ar ingilla busti dóñr Mondur halotor beca beci nazuk de yíanolla buli óre asé de Ruáingga ókkolore ítara beca beci ferecani halotor mazé asé de ingilla yó dahá zar. Ar ehón Mog bágiye zendilla ingilla farar mazé Ruáingga ókkol asé de asé, fottí góttun ekzon ekzon Ruáingga ókkolore Mog bágir mazé hamor mazé diya foribó buli hoiyóre ingilla beca beci tara úñciyari diye farar mazé manúic ókkolore, komiti ókkolore ingilla Mog bágir torfóttun ingilla zuab diye de yíano farattún kessú maincé añárar hañsé riport goijjé. Ar ingilla Mog bágiye zendilla ingilla tarare fuain zodi no dedde ói tákileyó ítarare dóri dóri loi zai mari félaibo buli hoiyóre Mog bágiye farar mazé manúic ókkolore dómki diye de yíano zana giyé. Ar ingilla zendilla ingilla Mog bágir torfóttun zendilla ingilla beca beci Ruáingga koumor uore hórkot ókkol gorédde, dahá zar mara dara gorédde yíanolla buli óre farattún kessú manúic ókkol ingilla góre durot eri diyóre, suro saman eri diyóre Bangladecór mazé zan basaibálla buli óre aizar goidde ingilla kessú manúic ókkolore fote fote Mog bágiye dhahaiti gorí mari féler hoódde yíano zana giyé. Ar ingilla beca beci busti dóñr mazé ar ingilla Mondur ar Fattor Killa hoódde zaga yíanor mazé military torfóttun beca beci feling loiyóre hamla gorér hoódde yíano zana giyé. Accá, Preni ikkattún beca beci ingilla military torfóttun ar matta ingilla Arkanor bútore Mog bágire maribálla buli óre ar ingilla tarar torfóttun beca beci kucíc goré, toiyari loiyé. Ar ingilla beca beci suro saman ókkol Mondur dá busti dóñr mazé military ye ingilla ani ani aner hoódde ingilla yó zana giyé. Ar ingilla uottún ingilla drone loiyóre feling loi ingilla Mog bágire sai sai ingilla gáñthi ítara zendilla gáñthi ókkol asé de asé, ítarare uottún feling loi beca beci bum ókkol marer hoódde yíano farattún uggwá báiye añárar hañsé riport goijjé. Ar yar babote zendilla ingilla Mog bági ókkol Ruáingga táke de fara gór ókkolor mazé gólor goi hoódde yíano zana giyé. Ar ingilla beca beci ingilla Ruáinggar halot ókkolore ehón beca beci, beca beci ferecanir zibon guzara foredde yíanolla buli Ruáingga koume duniyar zedún niki ingilla lawyer ókkol asé tarar hañsé request gorédde zoldittú zoldi Mog bágir lorai bondo gora foribó, noóile zasé Mog bágir lorai bondo gorédde ói tákile Ruáingga koumor zan ári zaibó goi, en hoiyóre zasé farattún kessú manúic ókkole añárar hañsé riport goijjé. Ar beca beci ingilla Mondur doine uttore Cílhali hoódde zaga inor mazé ARSA loiyóre Mog bági loiyóre beca beci mukabela óiye hoódde yíano kessú báiyainde añárar hañsé riport goijjé. Ar ingilla aijja ARSA-r báiyain zendilla añárar Ruáinggar bútottu organization ARSA asé, ítarar torfóttu yó Mog bági aijja 10 zon foijjonto dóri loi ainné hoódde yíanor uggwá báiye, uggwá ARSA member er bútore ham goré de añárar hañsé riport goijjé. Ar ingilla ítarar torfóttu hoódde ARSA yó hoódde ingilla sairó dhákottu Mog bágire giyóre mani ingilla sairó dhákottu gir dóriyóre Mog bágire beca beci maredde dahá zar. Ar ingilla ARSA-r torfóttun ingilla ziyán niki Laldi Far hoódde zaga yíanor mazé ingilla ARSA-r fuain hodún Bangladecór ekul aiyé de thaimor mazé Mog bágiye ítarar loiyóre hamla goijjé. Ar ítarar torfóttu beca beci gun ókkol asé, ar ítara yó auto fire ingilla lorai ókkol gora cúru gorí diyé buli hoiyóre yó ARSA-r member ekzone hoódde yíano zana giyé. Ar ingilla Cílhali hoódde zaga yíanor mazé ingilla zendilla niki ingilla Boli Bazaror uottún zendilla ingilla zaga asé, ar ingilla inor mazé ARSA-r torfóttun ingilla Mog bági 20-30 zon foijjonto jahannamor mazé foóñsai diya hoódde yiáno kessú Arkanor bútottu ARSAr membor ekzone añárar hañsé riport goijjé. Aró ingilla ítarar torfóttun muúmikká ingilla Mog bagi loiyóre zibá operation solibór asé, ar íngila beca beci ARSA torfóttun furafuri íngila action loibó. Ar yar babute Rohingya koumor ziín niki górbari townor elakar modde gór ókkol asé de asé, iínor modde Hindu ókkolore Musolman góror modde gólai diye hoódde yiáno zanai giyé. Ar íngila Musolman hoóde íba Arkanor bútore honó thaim modde zodi loiza foredde ói tákileyó tarare gór biça nodibó de yiánolla buliyóre Rohingya ókkole ferecani gorí RRI TV News or modde hóbor zanaiyé. Aró íngila beca beci Rohingya koumore Mog bagiye beca beci íngila bazar sazar íngila noder hoódde yiáno zanai giyé. Ar íngila ziín niki sisbis ókkol, suro saman ókkol, malfottor ókkol beca beci monga gorí felaiyé. Ar íngila Rohingyare tel, ar íngila moris, ar íngila soil besa kina goittó nodibálla mana gorí diye hoódde yiáno zanai giyé. Ar iín zodi íngila Mog bagiye Musolmanore besa kina gorí háito nodedde ói tákileyó Rohingyattu beca beci íngila ferecani fuaiyóre mori zaga foribó de yiáno tarár torfóttun ferecani zahir gorédde yiáno dahá zar. Kissú báiyain íngila koumor biruddé ar íngila ziín niki Rohingyar activist ókkol, leader ókkol duniyar bidecor modde asé de asó, onora joldittú joldi íngila beca beci íngila Rohingya koumor jan basaibálla onora joldittú Mog bagillai action loiba buli añárar torfóttu aca gora zar. Ar zedún niki íngila bidecot asó de báiyain onora íngila ek báiyor ek bái attack no goríyore íngila WhatsApp group or modde honó dóronor íngila Rohingyar babote honó íngila discuss no goijjó, kintu ziyán niki important gora fore yiánore onora mocuwara goríyore onorar bútore ham gorí onora fura de felaiba. Ar Mog bagile hálaf fottí zonottú tula foribó. Ar íngila kemor bútottun golibálla Bormar modde ziín niki Arkanor bútore Mog bagilloi RSO, ARSA, Islam ARA ziín niki íngila fuain ókkolore íngila Bangladecor hókumotor torfóttun íngila CIC r under e íngila list ókkol goríbálla buliyóre íngila aijja head mazi ókkol, mazi ókkolore íngila report ókkol diya hoódde kemor bútottun uggwá head maziye añárar hañsé report goijjé de yiáno zanai giyé. Ar íngila beca beci íngila ducmon loi mukabela goríbálla ar íngila Arkanor bútore íngila beca beci Rohingya maa boinaindor holla loi fele de yiánor bodola loibálla Rohingya fuaindottun onora himmot bani felo ar onora fura toiyari ó. Joldittú joldi Rohingyar hók fán, right fán onora ham goríbálla, Arkanor bútore golibálla buliyóre bidecor zedún niki dhaidhor murubbi ókkol asé de asé, ítara aros gorér, ar ítara bidecóttu aiyóre tuáñra loiyóre zuddó gorí no faribó de yiánolla ítara jane male kurbani dedde yiáno dahá zar. Ar kemor bútore zedún niki nojuwan party ókkol báiya boinain asó, onora Arkanot goliyóre ham goríba buli añárar torfóttun aca gora zar. Ar yar babute Bangladecor modde ziín niki íngila Jomati ar íngila BNP, Awami League ítara beca beci Bangladecor modde horotalor modde laimmé de yiáno dahá zar. Ar íngila kiyólla buli hoilé Bangladecor modde íngila Jomati Islam zibá group organization asé, íbar torfóttun íngila Mog bagi ókkole ziín niki íngila alleng ókkol gaijjé de asé, ítara yiánolla buliyóre beca beci íngila Mog bagire furafuri support goré, ar Mog bagi loiyóre ham goré, en hoiyóre de asé Jomati Islam zibá hotá hoibar asé de íbaye hoódde yiánore dahá giyé. Ar íngila aziya íngila zibá niki íngila Bangladecor modde íngila añárar nobire íngila kissú Hindu ókkol Marma Sarma ókkol íngila beca beci íngila galai salari ókkol goijjé de nauzubillah. Yiánolla buliyóre zibá niki íngila Jomatir leader asé íbar torfóttun moloi ókkolore íngila order diyé de joldittú joldi sorkarolla yó de onora action lo, ar sorkarore buzó, ar sorkare añárar nobire íngila ekkán oinno dóron ekkán hotá hoiyé de yiánolla buliyóre de asé añára fura fúnna maniyum, añára joldittú joldi yiánore action loi deháiyum. Kiyólla hoilé añára zodi beggún morile to añára ekzon basi táke dói tákile añára sorkar loiyóre zuddó gorí zaiyum. Sorkare yián zodi añárare íngila bisar gorí no dói tákile añára furafuri yiánore horotal gorát tákiyum buli hoiyóre yó íngila Bangladecor Jomati Islamor group or member ekzone dhoóñr uggúa midiyar modé intarviu diyé de intu zanai giyé, aijja England nákken sorir uggúa fahár elakar modé beca beci Mog bagir suro saman ókkol aijja yó operecon solaiyé de ér bútore beca beci England sisbis ókkol, England Mog bagir hátiyar ókkol, dhoóñr dhoóñr drum ókkol, ar England tarár ofis foijjonto saf kiliyar ókkol dóngco gorí diyé Mog bagir. Ar yíanolla bóliyoré Bangladecór nákken sorir Mog uddúa Bandorbon elakar Mog iíne arekbar England ziyán niki England fahár elaka asé, yíanor modé England Mogor maiyafuain, morotfuain, fuain ókkol beca beci training diyoré Bangladecór hókumot loiyoré noya inzam England beca beci tará loiyoré England larái goríbolla bóliyoré training ókkol der hoódde yíano zanai giyé. Ar ziyán niki England Bandorbon border loiyoré, Bormar border loi ziyán zaga asé, yíanor modé England Mog bagi ókkol Nepalottún aijja 4000 Mog foijjonto England Nepalottú faraiyé hoódde yíano zanai giyé. Ar ítara Mog bagi iíne England beca beci England Nepalottú ikkattú ikkattú ziín Mog ókkol anedde asé, iíne England furafur Bangladec loiyoré hórtal goríbolla bóliyoré beca beci England torika loiyoré ham gorédde yíano dahá zar. Ar England Bangladecór toita Prime Minister ar íbar torfóttun UNHCR or zibá niki nomaindar ar kemor bútore ar England zodi Bormar modé zodi manúic diya no dói tákile England Bangladecór torfóttun yíanoré England aros goijjé. Ar Bangladecór modé manúic beci ói giyói, onora ze zeddúr fare eddúr Rohingya iínoré England oinno decór modé loi zaibolla kucíc goró. Ar añárar torfóttun England ezazot diya asé, kiyólla Arkanor bútore uitará yó no gosíli, uitará yó no gosíli, zoldittú zoldi Rohingya iínoré tuáñra ziyéçe faro éçe loi zaiba bóli añárar torfóttu ezazot diya. Kintu kiyólla hoilé Amerikaye kessú loilé ba Kanadaye kessú loilé, ar England, Australia, ar England, Europe, New Zealand, Switzerland, Swedenor modé, German, Pakistan, Afghanistan, zeçe fare éçe añárar Rohingya iínoré dibolla bóliyoré añárar torfóttun England ezazot asé. Ar kiyólla hoilé Rohingya iíne Arkanor modé zaiyoré bosobas gorí no fare, ítara gór-duar hárai felaiyé. Ar yíanolla bóli añárar torfóttun furafur ezazot dim. Kiyólla hoilé onora ziín niki England Arkanor bútore zibá niki Bormar Min Aung Hlaing asé, ítare England dóribolla bóliyoré zasé ICC ttún waring thok goijjé hoódde yíano dahá giyé. Ar England kessú olfo thaimor modé zibá niki Min Aung Hlaing asé, ítare yó zoldittú zoldi dóribolla bóliyoré England ICC ttú Argentina kuçottún England zibá niki Min Aung Hlaing asé, íbar torfóttun England yó beca beci England íbar sáñti ókkol dóribolla beca beci kessú olfo sáfor thaimor modé England Min Aung Hlaingoré dóribolla bóliyoré ordar diya giyé hoódde yíano zanai giyé. Ar England mumikká Rohingyalla ekkán beca beci bodda kúci hóbor. Ar England Bormar Min Aung Hlaingoré dóriyoré England sáñza de duita óita tákile yó kintu Rohingyalla ekkán beca beci honókkán sumpresa, honókkán akromon nili aibó de yíanolla bóliyoré Rohingyaye kessú kúci zahér goijjé. Ar yíar babute Bangladecór modé ziín niki England UNHCR ar WFP ítarar torfóttun England training ókkol, England dhoóñr dhoóñr ham ókkol, engineer or ham ókkol, England kitab, England lekói ókkol, student ókkoloré training diyoré England kessú ítararé ham ókkol dibolla bóli tarar torfóttun kucíc gorédde yíano zanai giyé. Aijjar hóbor eddúr, añára hóbor saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.